ein tad, yr hwnwynt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Dyro o ni heddiw ein bar o bynyddio, a meddai i ni ein dyledion. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rhag drwg. Celis eiddo ti yw deyrnas. A'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Oh,